Yog hnub no koj paub hais tias nws muaj dua hluas nkauj tshiab lawm es koj yuav ua li cas? Hnub no kuv yuav muaj peb nqe lus coj los faib rau peb hnub no hais tias, yog koj tab tom nyob rau xab thas nab kas txoj kev hlub uas nws zoo li no es koj tus hluas nraug ntawd nws mus muaj dua hluas nkauj tshiab es koj paub lawm es koj yuav ua li cas thiab koj yuav nrog nws tham li cas kom sib nkag siab kom koj tso nws los koj txhob mob siab thiab ho kom koj ho nyob rau hauv txoj kev hlub ntawd no los koj txoj kev hlub ntawd txhob dhau mus ua ib txoj kev hlub uas nws muaj peb leeg nyob rau hauv no na. Ces los peb mus saib ua ke. Nqe thib ib ntawm no ces nws hais tias ua ntej thaum koj yuav mus nrog nws tham thiab koj paub tom qab uas koj paub hais tias nws mus tham nrog lwm tus, nws tsis yog tham ua si lawm no na, ces koj yuav tau muaj xab tib. Nqe thib ib tseem ceeb tshaj plaws ces nws yog hais tias muaj xab tib li ntawd xwb os. Koj yuav tau ua siab txias txias, txhob maj siv koj li a loos tawm los no na yom. Yuav tau ua siab txias txias tos kom nws los nug koj hais tias, lossis yog koj ho yuav mus nug nws hais tias, kuv pom lawv hais li no thiab kuv pom zoo li no zoo li no es puas yog no yom, puas yog li ntawd no na. Thaum nws qhia rau koj hais tias yog, nws yeej muaj tseeb, kuv yeej tau mus tham lawm no ces kuj ho nug rau nws hais tias ua li koj lam tham ua si los koj yuav tham tiag tiag. Txawm hnub no neb yog niam txiv thiab yog nkauj nraug los koj yeej muaj cai mus nug tau li no. Yog thaum uas neb sib tham los ntev ntev es neb twb muaj lub hom phiaj lub neej ua ke yav tom ntej lawm no yom, es koj ho paub hais tias nws noj cai rau koj lossis nws tsis tau noj cai rau koj tab sis nws noj cai rau koj lawm na. Nqe thib ob ces koj yuav nug nws hais tias koj yuav mus rau txoj kev twg os na. Koj yuav mus rau txoj kev twg os? Thaum koj tus hluas nraug ntawd nws teb rau koj hais tias kuv tsuas lam tham lawv ua si xwb os, tiag tiag lawm kuv nyiam koj xwb, kuv yuav los rau ntawm koj no ces nug nws hais tias yog li ntawd koj puas tso tus hluas nkauj ntawd tseg? Thiab thaum nws hais tias nws tso na yom, ces koj yuav nug nws hais tias yog li koj yuav cov kas li cas, lub sij hawm twg, muab sij hawm ntev npaum li cas rau kuv na. Nyob rau nqe thib ob no, no mas yog hais tias koj tsis mus noog li no na, yog koj tsis mus noog hais tias nws yuav cov kas li cas, ces koj txoj kev hlub ntawd yuav dhau mus ua ib txoj kev hlub ua yam li Thaib hais uas lam xam xauj no yom. Koj txoj kev hlub ntawd yuav cia li dhau mus ua ib txoj kev hlub uas muaj peb tug neeg nyob rau hauv. Vim li cas? Vim hais tias koj tseem kees cai nws puas yog? Koj ntshai ib tsam koj mus noog kiag li ntawd es nws ho dej khaj hais tias nws yuav mus tom tus tod ces koj yuav lees txais tsis tau qhov ntawd ces koj xum nyob twj ywm uv mloog uv ntsia es nws mus tus tod nws los ntawm koj, nws mus tus tod nws los ntawm koj. Yog thaum koj, peb txhua txhua tus poj niam, yog thaum koj zam txim rau ib tug txiv neej ua li no ces nws yuav swm tus cwj pwm no lawm. Nws yuav swm tus cwj pwm no ces nws tsis ntshai koj lawm na. Ces los mus rau qhov sab tom no, yog thaum uas koj noog nws hais tias nws yuav mus txoj kev twg, es nws yuav hais rau koj hais tias tus hluas nkauj sab tod nws zoo tshaj koj, nws yuav mus rau tus sab tod ces tso nws mus es txhob mus caum nws thiab txhob mus noog nws hais tias kuv tshuav qhov twg tsis zoo es koj tseem yuav mus tus tod, kuv tshuav qhov twg thiab uas tsis ntxim koj siab tsis raug koj siab, kuv caj kuv ces thiab kuv lub neej nws zoo li cas no na, txhob mus noog li no rau nws, tso nws mus nws, tso nws mus nws xwb. Koj ua kom koj tus kheej yog ib tug poj niam uas nws mus nrhiav qhov twg los tsis muaj tus zoo li koj li lawm xwb na. Los mus rau nqe thib peb os, yog thaum koj noog nws hais tias lub sij hawm ntev npaum li cas es koj mam li cov kas tau koj tus hluas nkauj ntawd na, es yog thaum txog lub sij hawm uas nws hais cia rau koj ntawd na, es nws tsis ua na, ces koj yuav tau ua siab khov kho, ua siab tawv qhawv rau koj tus kheej thiab rau nws os. Thaum nws tsis ua es koj tsis txhob mus quaj mus noog nws hais tias tus poj niam ntawd muaj dab tsi zoo tshaj kuv, nws hlub koj npaum li cas, thiab kuv tshuav yam twg uas tsis zoo ib yam li nws, nws qhov twg zoo dua es kuv qhia rau kuv, kuv yuav hloov no, txhob mus hais cov lus no rau nws lawm na. Lo lus uas koj yuav nug rov qab rau koj tus kheej, ces koj yuav tsum tau nug hais tias kuv yuav ua li cas qhov teeb meem no thiaj li yuav ploj hauv kuv lub neej mus kom sai li sai tau, los yog kuv yuav ua li cas kom kuv tus kheej thiaj li tawm tau ntawm qhov teeb meem no kom sai tshaj plaws. Tom qab ntawd los nyob kom tau nrog koj tus kheej, paub zoo hais tias koj tus kheej tshuav koj lawm xwb, nws tsis tshuav ib tug neeg zoo li ntawd uas yuav los qhov twg los hlub koj, es los hlub koj tus kheej, los xub tsi vim, los yog los ua koj lub neej ntxiv mus dua thiab koj tus kheej ib leeg lawm xwb, tsis muaj kev koom tes nrog leej twg na. Ces yog leej twg tab tom nyob rau xab thas na kas zoo li no no los sim los ua li no seb koj ua puas tau. Yog thaum koj ua tsis tau lawm ces koj yuav tau lees txais es mus ua mob rau nws, mus quaj tas zog rau nws lawm xwb. Tab sis yog nyob li ntawm kuv tus kheej kuv tsis kam ua li ntawd, kuv yuav tawm ntawm txoj kev hlub ntawd los. Peb ua neeg nyob mas yeej tsis muaj leej twg tus neeg uas nws yuav tawm ntawm thaj chaw zoo no mus nrhiav ib thaj chaw zoo tshaj ntawd mas nws yog qhov nyuaj tshaj plaws rau peb tib neeg li. Tab sis yog koj maj mam ua koj yeej yuav ua tau na. Thaum koj paub hais tias koj tawm qhov no koj yuav tau ib qho zoo tshaj ces koj yeej txaus siab tawm li puas yog? Koj yeej txaus siab txiav txim siab tu nrho hais tias koj yuav mus na. Ces nyob zoo nej txhua leej txhua tus es ntawm no kuv yog Phuab xeem Xyooj, peb mam li sib ntsib ntxiv rau lwm daim video na. Thov kom hnub no yog ib hnub zoo rau koj.